Iyo di kawanan siang kajoget nan duang kolai tadi mah bajoget kamu ko yang duang kolai mah manyo yang coki itu yang duang kolai coki sia bajoget jadi kawanan. Iya iyo de ula padi jobanto pandan dirimbo malah duangkan iyo de ula hati jomato baralay badan juo manangguangkan sana kasan saya juo dagang dilamun kalombang angke kuponnya ditinggi Pak Ibu banyak kuponnya ditinggi kuponnya diangkat ditinggi banyak kuponnya angkat dulu pari aman tadang langang betapui mangkonyo rabi yakan buang pandangan sanang mau tumpang badan kami ladang bali lasan dua kaya adi bali nan mudo-mudo digoyang batu di karu ujalia angko nanti bu petanang sana manyujua selesai deh cabida malang deh cabida Apo angko ini nanti bo batanang sana manando alimo na di mungko para balakangnya angko limo di mungko para di balakang para bere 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 para bere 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 limo di mungko pada belakang para limo tigo limo duo para oke. Ayo pangalimo rang kayu tanam dari malam inyo pandamam naduluan dapat jalan nyotinan kalam ondele kandung cari limo puluh anam itu angko ditikam 56 alun ado paham sianan coki harus bajoget bajoget selesai den malang den apa lagi ini angko nanti bo pasang mato jota lingo angwih aji icuk tolong dicabui cie indah bulia dicalia agihan ka ambo apo angko nandape selesai den malang den angko satu kini dimungko pada minta balakannya satu nadi muka para di belakang bara satu di muka pada belakang 3, 5, 6 siapa joki dah sia joki harus bajoget kamu ko basamo-samo mari bajoget aku angko tibo batanang sana manando hey selesai den malang den Allah harus nagari Jambi lah banjir si batang hari Allah banyak tarana mati kampung satu mengungsi 6 baleh diisi 6 baleh disigi sianan coki capeklah kamari nan coki mah yang dua lah kamu ko capek nan coki sia coki capek kamari capek apa nama cili aku nama coki yang ku yang kau coki banyak lah hotel mah ya banyak lah ayui 6 lah 2 saya coki kamu kau pusing kadang tu mah hei kami celo ayo tak cari ada asik hei ayo ini tiko nanti mungkonya para minta balakannya tiko nanti mungko para di balak
bola lula dahulu. Coki, pegang muka. Coki ba? Sia Coki, joget. Coki, kamu ko, joget. Kamu ko ba joget? Sialan ba joget? Sialan kau jabui. Apa jabui selo? Jabui siapa? Jadi cari apa nak? Apa kini angko nanti bobatan ng laman nando. Ang wirugi jadinya apa nanta bau. Sansay nen malang den. Kalau abaku kulay-kulayan anak di pangku dibuaikan. Lakadang inyo malawan kabanayo katulahan. 39 itu aku di tangan. 39 lun ado ajar. Mana mua? Laya mua. Le mo tukina. Na mo tukina. Banyak lay oh, banyak. Wajah banyak lay. Ada pui selo. Adi capui icie. Angkonyo kini apa nanta jadi. Bahkan nang si ang wiruki sendiri. Mandele kadoy. Ang lapan anan di bungkonyo. Tak minta balakangnya. 8 di bungko pada belakang. 5 8 di bungko pada belakang. 3 na joki 8 sia. Na joki 8 di bungko sia. Na joki. Joki. Para joki. Para joki ni. Barang ko 5 lah keluar. Para. Baju joki Bajoget, kau nak bajoget nak ready ada. Joget. Joget. Kini 8 anan di bungkonyo, para di belakang. 8 nan di bungko, para di belakangnya. Bara. Tanjung tiram di batu baru, tapi lawin lah takotanyo. Kau adik sama nasuko. Madake duduk di mungko 83 Sarai Sianan ampunyo 83 Sianan suko Sianan coki Capek ba joget Coki Joget Malang coki Sarai Apa ki Capek cepat Capek cek Ambil cek pak. Tangan apa kau diminta orang tak? Capek apa kau? Capek cek. Tak. Tidak lain. Capek apa kau mencapui? 2 orang. Tidak membayar dah perai. Kini ampe angko di bungko para di belakang. Ampe di bungko para di belakang. Ampe angko di bungko para. Ampe di bungko. Coki ampe sia. Coki ampe di muka. Coki ampe di muka. Godok belakang pada. Apa kau? Panua. Tak berjoget masih. Panua kecil asido. Tidak berjoget asido nak. Masih. Ma panua. Ya. Joget. Alum tu lelai. Malu lelai dah. Tu nak joki nak main joget. Kau nak joget, nak lagi dia dah. Ya, okey. Asyik. Ampe di bungko pada belakang. Bara. Ampe lo. Lalu tu joki ampe di bungko. Ada tak? Joki ampe di bungko. Angko ampe anan di bungkonyo para di belakangnya para bere uau karompa kapau dodagaro dapadati sabanyak kelo maninjau ketunggu ka ambon pagi kelo maninjau tahu kelo maninjau ampe angko diisi
tungkui tapi lantang matang pisang di panje sampai sagu panje sigai lamange maka jo tapai repakul tajo patai urang belaki obat carai rekdom maka jo lawa berkanyang moto mangantua pasuo jo maafo sugi sekadang bangko baru yo Allah yo Allah yo Allah yo Allah bah hondo pato yo si polan yo si polin yo si polo bah lagaretang si kapuyo manyal dun dia pulang di muka malienan tagayui mangari nakijak kunyo nyese sa manalicin pada poda darahnya petang pinang abagomo na di panjenyo ulah dek haro mandape si kaco mato menyobat si are kakinya majang lajang betu caro mamanje cando baru akan jilatan sekolah nan salah songi taro nan di atenyo pelapit biju pada si kapuyo tun kapalo onde tema yo ince matonyo yo tape pandakan naik pinang tuanya sekarang kiri hey nona manis putarlah ke kiri ke kiri ke kiri ke kiri dan ke kiri ke kiri ke kiri ke kiri manis putar ke kanan hey nona manis putarlah ke kanan ke kanan ke kanan ke kanan dan ke kanan ke kanan ke kanan ke kanan manis goyang ke kiri hey nona manis putarlah ke kiri ke kiri ke kiri ke kiri dan ke kiri ke kiri ke kiri ke kiri manis sekat kanan hey nona manis putarlah ke kanan ke kanan ke kanan ke kanan dan ke kanan ke kanan ke kanan ke kanan manis Allah ado urang nan punyo cocok basamo apo iyo inyo belong pareso pasang mato jo talingo tarau lu tahu le dah lu tahu lah kalah je lah masih oke pareso dulu ya pareso dulu caliak monitor layar monitor ya iyo pindaknya kita cek dulu matawan kok salah dikuyak ku ponena angkut terakhir ampe puluh ampe ada 63 ada 87 ada 38 ada 5 baleh apa 7 baleh 7 baleh ya 9 ampe baleh 35 61 79 dua baris 83 62 ampe puluh 8 36 sabaleh 3 baris 8 6 baleh 39 66 88 pe baris pe asap satu nak oh satu nampe doh satu kan satu ya satu 10 ampe 7 67 89 5 baris 6 8 baleh ampe 9 60 ampe 77 akur memang akur